Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Saq şeerinde cami yanında balalar içün yazlıq Quran kursu başlandı. Dinini ögrenmek içün camige Saq şeerinden ve etraftaki köylerden seksenge qadar oğlan talebe kelip kete. Saq rayonınıñ baş imamı Mesfer Settarov aytqanına köre, balalar içün böyle kurslarnı teşkil etüv artıq an-anege çevirildi. Er yıl olğanı kibi, lager degen hızmetimiz, yani balalarımızğa dinimizni, İslâmnıñ şartlarını, imannıñ esaslarını ögretmek meselesi devam ete. Bu yıl, çoq şükür, Rabbimizge ya zaten yıl-yıldan balalarnıñ sayısı ziyadeleşe. Şimdi bu yıl eki ay devam etecek bizim lagerimiz, qısmet olsa. Bu ay oğlan balalar, kelecek ay qız, qız balaları, inşalla. Oğlan balalar da çoq olğanı içün ekige ayırdıq, 45 kişi bayrama qadar, 45 kişi işte bayramdan soñ, aynı şekilde qızlar da olacaq. Asıl maqsadımız, niyetimiz, ebet, dinimizni ögretmek, olarğa diniy terbiye bermek. Halqımızğa, milletimizge, şu yerde olğan cemaatımızğa teşekkürler bildirmege isteyim ayrıca, çünki olar er vaqıt bizge qol tutalar, aş meselesinde, suv meselesinde, finans meselesinde, bu lager meselesinde, dinimizni, işte, imannıñ şartlarını, esaslarını ögretmek meselesinde, elbette ki, bu bir taraftan, ekinci taraftan balalarnı eglendirmek içün, Ziyaretlerge, Qırımnıñ camilerini köstermek içün alıp çıqamız. Mına bu yıl da, inşalla, planlarımızda bar. Balalar beraberce oynaylar, namaz qılalar ve oquylar. Olar şu kurstan, ğaliba, çoq memnünler. Birinciden, olarnıñ anaları, ana-babaları sağ olsunlar, bizge inanıp balalarını yibereler. Bizler de olarnı qabul etemiz ki, çünki bu bizim maqsadımız, balalarımıznı ögretemiz. Sağ olsun, ekinciden, bizim diniy idaremiz, Müftiy hazratımız sağ bolsun, bizde Vatanımızda öyle imkân bar ki, balalarımızğa öyle diniy merasimler keçirme, diniy merasimler keçirmege imkânımız bar ki, ekinci, üçünciden, mına Mesfer oca da sağ bolsun, cemaatımız da sağ bolsun, lagerimizge yardım eteler. Allahu Teala epimizge bu meselede çalışqan din ocalarımızğa, diniy idaremizge epimizge inşallah muvafaqiyetler nasip etsin inşallah. Maqsadımız, niyetimiz epimizniñ bir, güzel nesil yetiştirmek inşallah. Allahu Teala epimizge yardımcı olsun.